Şerife'nin örgü dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere ajurlu ve oldukça zarif bir örnek hazırladım. Modelim 14 ilmekten oluşuyor. 14 ve katlarını ayarlamanız gerekiyor. 14-28 şeklinde. 2 tane kenar ilmeği hazırlamalısınız. Ben iki model için 14-14-28 2 kenar ilmeği ile birlikte 28 artı 2 30 ilmek olarak ilmeklerimi hazırladım. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Sıra boyunca ilmeklerimi ters örerek örgüme başlıyorum. Örgümü arka tarafta tamamladım. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki 2 ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu 2 ilmeği birlikte topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Devamında tekrar 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 4 5 6. Burası ilk modelimiz. İkinci modele geçiyorum. Tekrar 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki 2 ilmeğimin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum ve kalan 6 ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün tekrar ön tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada şimdi kesme işlemi yapmıştık. Burada 2 ilmeği tekrar kesmemiz gerekiyor. Öncesindeki 3 ilmeği ters örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmeğimi düz ördüm. Devamındaki 1 2 3 ilmeği ters olarak ördüm. Kesme işlemini yaptığım bölüme geldim. 2 ilmeğin yönünü çevirip tersten girerek kesiyorum. Bu şekilde ilmeklerimi sağ tarafa yatırmış oluyorum. Bir ilmek artırdım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki 1 2 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmeğin yönünü çeviriyorum. Ve bu 2 ilmeği tersten girerek birlikte kesiyorum. Bir ilmek artırdım. 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. İlk ajuru kurduk. İkinci ajurda kenara doğru açılan 3 tane ilmeğimizi ters örerek yaprağımızı oluşturmaya başladık. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bu 3 tane olan ters ilmeği kaydırmamız lazım sağ tarafa doğru. Bir tane ilmek düz ördükten sonra ikinciyi ters ördüm. Devamında 2 ilmek daha ters örerek 3 ilmeğimi ters olarak örmüş oldum. Kesme işlemi yaptığım yere geldim. 2 ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu 2 ilmeği birlikte topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Sonraki ilmekleri düz örerek devam ediyorum.
Burada ters olan ilmeklere geldik. Bir önceki ilmeği ters olarak ördüm. Sonraki 2 ilmeği ters örerek 3 taneye tamamladım. 2 ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu 2 ilmeği birlikte topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Sonraki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafında bütün ilmekleri ters örerek sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman burada 2 sıra haroşamızı oluşturduk. Burası yaprağımız. Ajurlu bölüm ise 1, 2, 3 sıra oldu. 4. sırayı koyduğumuz sırada yapraklarımız sağ tarafa açılırken bu defa sol tarafa doğru açmamız gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Devamındaki 2 ilmeği daha ters örerek 3 taneye tamamlıyorum. 2 ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu 2 ilmeği birlikte topluyorum. Bir tane ilmek artırdım. Bir tane ilmek düz ördüm. Burası 1, 2, 3, 4. ajur yaptığım sırada bir sonraki modelin açılımını yapıyorum. Bir ilmek artırdım. 2 ilmeği geliş yönünde kestim. 3 sıra haroşamız oluştu. Ajurlarımız ise 1, 2, 3, 4 taneye tamamlanınca sağ taraftaki yaprağımızı bitirdik. Aynı anda sol tarafa doğru devam eden yaprağımızı açmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi düz ördüm. Sonraki 3 ilmeği ters örüyorum. Bu ters ilmekleri sağ tarafa doğru her defasında bir ilmek kaydırarak örüyoruz. Sonraki 2 ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek birlikte kestim. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırıyorum. 2 ilmeği geliş yönünde kesiyorum. Burada V şeklinde açılan bir ajur oluşturmuş olduk. Kalan ilmekleri düz örerek sıramı bitiriyorum. Örgünün arka tarafında ilmeklerimin hepsini ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada 3 sıra haroşamızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4 sıra ajurumuzu oluşturduk. Bu taraftaki yaprağı tamamladık. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeği örüyoruz. Kesme ilmeğine geldik. Önce artırıp sonraki 2 ilmeği birlikte topluyoruz. İlk başlangıçta da ilk ajurumuzu açtığımız sırada yaprağımızı oluşturmadık. İkinci ajuru oluştururken yaprağımızı da oluşturduk. Şimdi burada tekrar ilk ajuru oluştururken yaprağı yapmıyoruz ama ikinci ajuru oluşturunca sonrasında 3 ilmeği ters örüyoruz. Bu taraftaki yaprak modelini diğer tarafa geçirmiş olduk. Devamındaki ilmekleri düz örerek kesme işlemi yaptığım yere kadar geliyorum. Burası kesme işlemi yaptığımız yer. Bir ilmek artırdım. 2 ilmeği birlikte topladım. Devamında 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kalan ilmeklerimi düz örerek sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafında ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kesme işlemi yaptığım bölüme kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2, 4, 6, 8 ilmek düz ördüm. Bir ilmek artırıyorum. 2 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Sonrasındaki 3 ilmeği ters olarak örüyorum. Böylece ikinci sıra haroşamızı oluşturarak sol taraftaki yaprağımızı örmeye devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9 tane ilmeğimi ördüm. İkinci modele geldim. Bir ilmek artırdım. 2 ilmeği birlikte topladım. Sonraki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi düz örerek sıramı bitirdim. Arka tarafta ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. İlk yaprağımızda 1, 2, 3, 4 sıra ajurumuzu tamamlamıştık. Bir sonraki yapraktayım. 1, 2, 3 sıra ajurumuz oluştu. 2 sıra yaprağımız oluştu. Her defasında 3. sıra haroşayı uygularken bir sonraki açılıma başlamamız lazım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Altı tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Burası artırma ve eksiltme yaptığım bölüm. Arada bir ilmek düz örüyoruz. Sonraki 2 ilmeği yönünü çeviriyoruz. İkisini birlikte topluyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 2, 4, 6 ilmek ördüm. 2 ilmeğin yönünü çevirip birlikte topladım. Bir tane ilmek artırıyorum. Bir tane arada düz ilmek ördüm. Bir tane ilmek artırıyorum. 2 ilmeği birlikte topluyorum. Şimdi burası sol taraftaki yaprağımın son sırası. Devamındaki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 sırayı ters haroşa örer olarak yaprağımızı oluşturuyoruz. 3. sırada yaprağımızı oluştururken bu defa sağ taraftaki açılıma başlamamız gerekiyor. İlk sıra artırma yaptığımız bölümde yaprak oluşturmuyoruz. 2. sıra artırmamızda aynı şekilde 3 ilmeği öncesindeki 3 ilmeği ters örerek yaprak bölümünü oluşturmamız gerekiyor. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. 2 modelin arasında 2 ilmeğin yönünü çevirip birlikte topluyorum. 1 ilmek artırıyorum. Arada 1 ilmek düz ördüm. 1 ilmek artırıp 2 ilmeği birlikte topluyorum. Burada V şeklinde bir açılıma başlamış oluyoruz. Devamındaki 3 ilmeği ters örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Bundan sonrasında örgümüzün ilk başlangıcındaki işlemlere dönüyoruz. Burada sol taraftaki yaprağımızı oluştururken sağ taraftaki yaprağın ilk ajurunu oluşturmuş olduk. Tekrar ön tarafa geldiğimiz zaman öncesindeki 3 ilmeği ters örerek ajurumuza devam etmemiz gerekiyor. Burada bakın V şeklinde açılımımızı yapmış olduk. Son sırayı uygularken bir sonraki sırada ikinci ajurumuzu uygularken öncesindeki 3 ilmeği ters örerek aynı ilk bölümde olduğu gibi sağ taraftaki yaprağımızı oluşturuyoruz. Bu modeli robadan yakadan başlanan bir erkek bebeğinde bir sıra şeklinde lastiğin kenarında kullanılmış. Gerçekten çok hoş duruyor. Etol şal yapabilirsiniz. Mevsimlik bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.